Falam mi le sa lala, mah ram sung lala ummi a tit le sa tiang meisa in an urkhang rero mi pawl hi le CNA pawl in Falam peng sungah sia in CNA, CNF, Hualngo CNDA, CDF, CNO, CNDF ti khal a thei lomi sia khal nan kap that ih nunnak a liam phah. Sia cu nanmah hna ih hnok tuk maw si? Sia cun Hakha pi ra siatsuah maw si? Maw nan Hakha peng ih Hakha khualipi ih ralkap kem a siatsuah tum ruangah saw sia cun kap that ih? Nan Hakha mi usung ih Thantlang vok le ar, ui le ar um lomi ramah sia cu pal a tum ruangah maw sia cun kap that ih Falam peng sung ih ta, Falam ram sung ta sia cu ziangah maw? Nan rawp tuk ih sa nan hai tuk si le cu hi nan pu le run sim aw law khawl lo li aw la. Tuihsun tuni tiang Falam donak ding hrangah sumpai nasa tak an khawl kha. CNO cimitnak dingah sumpai an rak khawl ciamco ih lennet tla ṭha ṭha an rak lei ciamco kha. Nan rawp tuk si le cumi hrangah sumpai malte tal ṭhen dil aw la. An lo pe ko ding, an lo lei ko ding, an lo thahsak ko ding. Sia tiangtiang in nunnak a thap. Lawng tawk loin minung tiangtiang in meisa khang in kan tuar. Ralhrang pawl ih hnaṭuannak bak lo hi vek tuarnak a um lo ding timi te kha tuni ah CDF Hualngo pawl in le sung a tlun in thupektu CNA, CNF ṭuanvo neitu pawl nan parah mipi in Falam, mipi in kan lungdirem lonak, kan thinnatnak pawl kan phuangsuaknak a si.